Buat kalian yang punya masalah badan gampang drop, batuk nggak sembuh-sembuh, atau napas kadang suka berat, nih aku nemu solusi alami yang bisa bantu ngatasi masalah tadi. Nah ini nih namanya Propolis Hepro. Ini propolis dari lebah trigona, lebah tanpa sengat, yang sumbernya dari hutan tropis Indonesia. Jadi setiap tetesnya itu kayak senyawa bioaktif, bukan sekedar herbal biasa. Ini udah terdaftar di Badan POM RI, halal juga, prosesnya udah standar CPOTB. Jadi bukan produk yang asal-asalan. Kalau kalian lagi cari yang bantu jaga imun pakai yang alami, langsung aja cek out sekarang.